Quand il se fut écoulé 300 ans et plus depuis la venue des Noldor à Beleriand, au temps de la longue paix, Finrod Felagund, seigneur de Nargothrond, se trouvait à séjourner à l'est du Sirion, quand il alla chasser avec Maglor et Maedhros, les fils de Fëanor. Puis il se lassa de la chasse et partit tout seul vers les montagnes d'Ered Lindon qu'il voyait briller au loin. Il reprit la route des nains et passa le Gélion au gué de Sarn Athrad avant d'aller au sud en remontant le cours de l'Ascar et d'atteindre le nord d'Osiriand. Dans une vallée au pied des montagnes, en dessous des sources du Thalos, il aperçut un soir des lumières et entendit au loin comme des voix qui chantaient. Il s'étonna grandement car les elfes verts de ce pays n'employaient pas le feu, non plus qu'ils ne chantaient la nuit. Il craignit d'abord que des orques eussent fait une descente depuis le nord, mais comprit qu'il n'en était rien dès qu'il se fut rapproché, car les chanteurs employaient un langage qu'il n'avait jamais entendu, ni chez les nains, ni chez les orques. Et Felagund, se tenant sans bruit à l'ombre des arbres, plongea ses regards dans le campement et put contempler un peuple étrange. C'était là une partie des parents et des suivants de Beor l'Ancien, comme on l'appela plus tard, un chef parmi les humains. Après avoir erré pendant des éternités dans l'Est, il avait enfin conduit les siens au-delà des montagnes bleues, les premiers hommes à entrer dans le pays de Beleriand. Et ils chantaient parce qu'ils étaient heureux, qu'ils croyaient avoir échappé à tous les dangers et avoir trouvé une terre où la peur était inconnue. Le seigneur Felagund les regardait et sentait son cœur frémir d'amour pour eux, mais il resta caché dans les arbres jusqu'à ce qu'ils fussent tous endormis. Alors il passa au milieu des êtres saisis par le sommeil et s'assit près de leur feu mourant que personne ne gardait. Il s'empara d'une harpe grossière que Beor avait laissée tomber et joua sur elle une musique telle que des oreilles humaines n'en avaient jamais entendue. Car nul encore ne leur avait appris cet art, sauf les elfes noirs des terres sauvages. Les hommes s'éveillèrent, ils écoutèrent Felagund chanter et jouer de la harpe, et chacun crut qu'il était dans quelque rêve enchanté avant de voir que tous ses compagnons écoutaient aussi. Mais aucun ne bougea ni ne parla tant que Felagund n'eut pas terminé, tant la musique était belle et telle était la magie de ce chant. Les paroles du roi des elfes étaient empreintes de sagesse, et ceux qui l'écoutaient en devenaient plus sages, car ce que son chant disait, la création d'Arda, le bonheur d'Aman avant les ombres de la mer, s'offrait à leurs yeux avec la clarté d'une vision, et la langue des elfes se faisait entendre à chacun suivant ce que son esprit pouvait en comprendre. C'est ainsi que les humains appelèrent le roi Felagund, celui des Eldar qu'ils rencontrèrent en premier, Nome, c'est-à-dire sagesse dans le langage de ce peuple, et qu'ils nommèrent son peuple d'après lui, les Nomin, les sages. En vérité, ils crurent d'abord que Felagund était un de ces Valar dont ils avaient entendu dire qu'il vivait loin à l'ouest, et certains disent que c'était même le but de leur voyage. Mais Felagund resta parmi eux pour leur enseigner le vrai savoir. Ils l'aimèrent et le prirent pour leur seigneur et restèrent ensuite toujours fidèles à la maison de Finarfin.